Tha an latha cho snog an-diugh. Seadh. Bha àm uabhasach math againn an-diugh. Yeah, yeah. Bha. Càit an deach Ruth? Chan eil fhios agam.